Brigada Balita sa umaga. Lumobo na hamasobra 800. Iton ihapakan human immunodeficiency virus and acquired immunodeficiency syndrome o kon HIV/AIDS. Ha probinsya iton Leyte. Subay hagin pagawas nga datos ang Regional Epidemiology and Surveillance Unit hiton Department of Health Eastern Visayas nga maabotin 127 nga panibago nga kaso ang nahipatik didahan 2024 ha 41 cases sa buong to hiton probinsya. Nangunguna listahan iton palo nga napaghipatik hina 14 nga bag-ong kaso 11 ha probinsya ton Leyte. Siyam halang-alang nga 8 naman haabuyog. Samtang tikang naman didahan 1984 kutob yan nga tuig maabot na ha 823 an kabugusan nga nahi-record nga kaso han mao nga sakit habugos ini ha probinsya hiton Leyte. Brigada Balita sa umaga. NAKAPAG-ALOTAGA naman itong Department of Social Welfare Development o kung DSWD hin 11 million ke pesos kantidad nga to mga naapektaran itong mga pag-uran ngan pagbaha durot itong SHEARLINE. Kalagay pa mga naipadangat itong pamunuan an family food packs nga non-food items labi na mga ginbakwit nga pamilya partikular na Eastern Visayas. Ha-report naman itong Disaster Response Operations Monitoring. Sumaka na 70,000 nga pamilya kung katumbas hinharos 300,000 nga individual ang apektado itong SHEARLINE samtang sobra 8,000 naman nga pamilya iton or nagpapabili na evacuation centers. Kada naman itong koordinasyon itong DSWD ang mga apektado nga LGU para kadugangan nga suporta. Brigada Balita sa umaga. Nangangandaman na itong Department of Education Eastern SAMAR Division nagtitikaran ni nga EVRAA meet sa mga napili nga mananagbalay yan nga 2025. Naglabay kadlaw gindumar ang planning conference ng ocular inspection na playing venues ngan billeting school sa buong itong Dolores ngan kan avid kundiin 7 nga mga sporting event ang pagmumulayon tinikangan February 20 to 23. Gin kakalakipan gihapon inihin softball, baseball, sipak takraw, billiard nga sugadman, baseball. Sumpahini, maabot naman na 2,600 ng mga athletes, coaches, regional division officials, ng sugadman officiating officials, at magkakatitirok hamao nga aktibidad. Brigada Balita sa umaga. Ginaghat itong DTI, Eastern Visayas itong mga bagong nga mga negosyante nga IGPA-REHISTRO na ang ngaran ng ira negosyo pati na ang mga nagtatag-iyan negosyo nga mag-renew hantag sa business name. Sa mga DTI, ginpapatuman na itong pamunuan ang 100% online business name registration kundi di rin na kinanglan pumakad to pabuhatan ang mga client pero applicable na ini para bag-o renewal gan request itong business name registration. Ginugang pa itong ahensya nga may tulong nga pamaagya pag-apply online. Siyahan itong online kundi itong kliyente ang maglulugaring han online application pinaagi itong pagbisita ang link han DTI. Ikaduha naman ang hybrid kundi ang client naman ang mag-apply online samtang ang ikatulo ang walk-in nga para naman hiton priority client. Kada Regional News. Namatay samtang gintatambal ha ospital. Ano sa ini nga 22 anyos nga babayi human nga sa luhon. Ang mga buno, tikang ha live-in partner nga para untah kabithini han madakpan hira nga magkadurog. Hasako Barracks, dito naman habalang barangay sa Litran, Dasmariñas, City, Cavite. Sumala ito ng investigasyon. Nakagmatay nga suspect kagin kilala nga alias Joseph, 26 anyos, construction worker, stay in. Hamao nga construction site, ngan ginbiling ini niya live-in partner nga alias Marivic, stay in gihapon. Hamao nga construction site pero han pamilyo niya kabrigada napansin hini ang tsinelas han iasawa hagawas han barracks. Hiton iya katrabaho nga alias Ryan nga anhan pagsakbon niya. Bumulaga ang duha nga naghihilawas. Dito kumuha ang suspect in kutsilyo ngan ginpamumuno hahawak ini Ryan pero
Humarang ini nga biktima sanglit. Ini ang sumalo han sunod-sunod nga pamumuno hini nga suspect. Nagbit naman ng Dara Medical Center imus ini nga biktima pero namatay samtang gintatambal. Kada Regional News. Taga na ba rin pagsaludo ni Senator Christopher Bongo ito pagpirma han implementing rules and regulations sa IRR han Republic Act number 12021 o Magna Carta of Filipino Seafarers. Para ni Senator Bongo, importante ang mga balaod para masiguro ang katungod hiton mga marino. Kung sponsor ng co-author itong balaod, padayon niya mananawagan nga hapsay ini maipatuman agud maproteheran itong mga Filipino seafarers kontra ha mga ayat han ira propesyon. Brigada Balita sa umaga. GIN-BUYAGYAG ang Taiwan nga mitaas ang ihapan ginihimo nga PAN-IISPIYA daw ang China hayra isla. Sumala ira National Security Bureau nga may na 64 nga mga individual adira na arasto nga ginmanduan daw ang China nga man-ISPIYA dinaglabay nga tuig. Mas hitaas ang maong ahiyap kumpara di 2021 nga may adala 16. Maong ahiyap nga 64, 15 dinhi ang mga military veterans, samtang 28 naman ang aktibo ng mga miyembro itong sundalo. Yung tatarget ang mga espiya, anira military units, ahensyan gobyerno, ng mga lokal nga asosasyon dito sa Taiwan. Brigada Balita sa umaga. Rosie hiton na K-pop group nga Blackpink, world record holder para itong viral song nga APT o kon Apathy. Brigada Chem Custom Report, Brigada Chem, Brigada Bo. Ginanunsyohan Guinness World Records nga nakabuot ni Blackpink Rosé ang titulo nga the first female K-pop artist to enter the Billboard Radio Songs Top 10. October 18, 2024, gin-release ni Rosé ang kantang APT featuring an iconic nga Bruno Mars. Dagmit ini nga nag-viral nga gingamit han milyon-milyon nga social media users sa mga dance challenges. Very catchy man gud ini ngan madagmit sundan ang lyrics. Sering pa iba, nakaka-LSS. Diri niyan first Guinness record han Blackpink tungod nga heran holder han titulo nga most subscribers for a band ha YouTube ngan amo gihapon heran most viewed music channel ha pareho nga platform ngan damo pa nga group ngan solo world records. In the heart of changing lives ini hi Brigada Gem Cuesta han 93.5 Brigada News FM Tacloban, the music and news authority. Brigada Balita sa umaga. Usa nga 43 years old nga lalaki dito sa Japan ang nakilala hatawag nga Uncle Praise. Ang nagpatikanghin kakaiba nga pakabuhi. Ang maghatag hin pagdayaw ha mga tawa kalsada kabalyo ang gutiay nga kantidad. Dati nga office worker dito niya Tuchiki. Nga numagi ni Uncle Praise, hingrabe nga ayat ha kinabuhi, mauman mag-adik. Ahoy go. May tungod hini, nawarayan hiyahin trabaho. Waray makapagbayad din utang. Ngan, nahiray o gihapon na iya pamilya. Nagmaan naman iniya, nga ginbayaan gihapon aniya huygo, ngan, nagtikang nahin panibago nga makabuhi. Hingyap niya kabrigada nga maging street performer pero waray hiya kakaiba nga talento. So ganiton magic or pagkanta, sanglit nahuna-hunan niya nga maghatag na lahin mga pagdayaw kumo pamaagi hiton iya pakabuhi. Bit-bit ang karatula nga may nakasurat nga I praise you so much. Nagtikang hiya magbiyahe ka do Tokyo agod maghatag an iya kakaiba nga serbisyo. Isandahan ay waray nadaop, haiyahin pira ka oras. May na niya mga regular nga mga kliyente nga nadaop pa iya kada kinahanglan nira hin moral support. Maabot naman ha 10,000 yen o kon 3,600 pesos ang ginkukuhida ni Uncle Praise kada adlaw haiya pagdayaw nga negosyo. Diri la ini naghahatag ni Uncle Praise hin positibo nga mensahe iba kundi nagiging pahinumdom gihapon na tanan kunti paunan o ang simple nga pagdayaw inagdadarahin kalipay ngan sugad man inspirasyon hakinabuhi hiton usa nga tao.